Le atua mātou te ulufale atu I lou nofo ali pa ia ma le mamalu. I le amatanga o le nei tāpua inga ma le mātou mafutanga. Mātou te whaatangisia le nganga pa ia o la uwhio. Ina ia mafuta mai ia te I mātou. I le nei tai au, I le amataino le nei Sauniga. Se ia o ina whaiwina. Whamanuia mai la uwhio I le whaafongafonga mai. O tangata I kālesia whapea ia sio mātou atunu. Whamanuia I le nei sapati. Whamanuia ia upo le a mātou whaasoa ai se taimi o iluma. Ai mai se ai polo kalame re whanau ma pesenga. Ia maua lunga I pea le vi inga o la uwhio. O le tatalo lea ma le olenga. Ua wala watu. E ala ia Yesu Keriso o le alii ma le whaola. Amene.
O te fia au maia ia nisi o vaenga mai le fionga pa ia le atua e tomua ina ai ia le tātou maftanga i le nei tai au. Faitauina mai le tusi a Yeremia a olona mata upu e 5 ma le tasi. Faitauina le foi upu e 10 ma le 5 ma le 10 ma le 6. Faafonga mai ia fionga pa ia le atua. Na faia e ia le lalolangi i lona mana. Na faatu mawina e ia le atu lau lau i lona poto. Na fofola ina foi e ia o le langi i lona fautauta. Ua tulei mai lona si ufonga. O na tele ai lea o le vai i le langi. E vae foi e ia o le ausa mai tulu inga o le lalolangi. E faia e ia le wila a toa ma le ua. E au maia foi e ia le matangi mai ana mea e te wai o loa. O te fia i le nei tai au o te ofalofa atu ma whaatalofa atu. I le paia ma le mamalu o le tātou au fia ua o whanga poto i le nei tai au. Moli mawina i a Sauniga masani ale e ka le sia sufitu o le toia fio mai. I Wellington e Samoa, i Porirua, ma ko Sena, talia i maleanganga whaafitai, le paia ma le mamalu o si o tātou atunuu. O lo maua le nei avanoa, tātou te mafutai i le nei tai au. Whatalofa atu i tamā matina mātutua o le ekalesia, e pei ona māsani ai, le ekalesia i Porirua, whapea foi le ekalesia i Kosena, i taitai, ma o lātou fesoasoani, whapea le mamalu ma le maave ese, o le tātou ekalesia. E le whangaloina foi so se tasi o loo mai mo mai ma whaafonga mai i le nei tai au ma tō te talia ma le anganga whaaftai lo o tō mafuta mai i le nei foi tai au i le tātou tāpua inga whaamoe o pesenga tala le whanau ato ai ma se vaenga o a fionga pa ia le atua o se upu e whaamalo sia ai lo finangalo mo tātou loto. Ia a o tātou iai i le nei foi vai tau o le soifuanga ma le olanga. Tau ina ia whaamanuia tele mai le tua i le tātou tāpua inga i le nei tai au.
Sabbath. We are your storytellers today. A voice in the night. When Samuel was old enough, his mother took him to live with Eli at the tabernacle. One night after they had gone to bed, Samuel heard a voice calling him. Now Samuel thought it was Eli, so he ran to Eli. "Here I am," said Samuel, but Eli said, "I did not call you. Go back to bed." Samuel went back to bed. Then he heard it again, "Samuel." Samuel got up. He ran to Eli. "Here I am." He said, "I did not call you," said Eli. "Go back to bed." But Samuel heard it again, "Samuel." Samuel ran to Eli. "Here I am." Then Eli knew that God was calling. He said, "Go and lie down. If you hear the voice again, say, 'Speak, Lord, I am listening.'" So Samuel lay down in his bed. Soon God called again, "Samuel, Samuel." Samuel said, "Speak, Lord, I am listening." And God spoke to Samuel. From then on, God talked to Samuel. Samuel told God's people what to do. God said, Samuel was a prophet. Question time. Who was calling Samuel? It was God.
Very first time, Psalms chapter 55, verse 17. Morning, noon, night, the Lord hears my voice. And that is our story for today, boys and girls. We'll see you next time. Bye! Fia whaataia ia le whanau sa whaatinoina ia tala tamaiti i le nei tai au i whaataia ia Jimmy ma Mafua ia mole nei foitala sa mawhai o na whaamanu ia ina ai ia alo ma whanau o le ekalesia ai mai se alo ma whanau o loo mai mua mai ai le whaia ia le tātou launga e manatu o le a puno mai lo wau o le a Sauniga le tātou tatalo. Le atua wa mātou tatala ina ua fionga paia, mātou te whanau na watu i le mana o lo wanganga. Ina ia momoli ina au upu o le a whaonga ina ai lau au auna. Whaamanuia mai la ua fio i lo suafa pele Yesu Keriso o mātou te talo tuai nei. Amene. Whaautu ina ia sefe au pupu lava mo i tātou i le tai au nei, i le autu e whapea. O le finangalo o le atua i taimi whaingatā. O le finangalo o le atua i taimi whaingatā. The will of God in times of crisis. E lua ni fesili e whaatupu manatu. Ina ia taulaa i ai lau sila sila ma lau vaai. I le feau o le tai au nei. O le fesili mua mua e whapea. Whamata e mawhai o no tātou i loa le finangalo o le atua i taimi whapenei. Toi whaafofonga mai, whaamata e mawhai o no tātou i loa ina, le finangalo o le atua i taimi whapenei. Is it possible to discover the will of God in times like this? Fesili e lua, whai mai le fesili e lua, a whai fōi e mawhai o no tātou sa ilia maso ina le finangalo le atua i taimi whapenei o le fesili e whaape fea o no tātou iloa le finangalo o le atua i taimi whaingatā. E whaape fea o na e silafia ma o wiloa le finangalo o le atua i taimi whaingatā. How can we know the will of God in times of crisis? Whaamoe moe la ua peleina i le tai au nei. O le a mawhai o no tātou maua ia ni whaamanuyanga mai a fionga paia a le atua. E tele tala o le tusi paia e mawhai o na ave i ailau mai moanga i le tai au nei. Ina ia sa ili mai ai ni motu ngā afa. Matau mawhaia ina ia maua mai ai, ia ni fe au whaapitoa, e tali ai fesili matuli loa ai le autu o le tātou launga i le tai au nei. O te fia au maia, ia le soifuanga ma le o langa, o le au auna le atua, lea na avea matupu o Israelu, Tavita, le atalii o Yese. A whai o ieilau tuspa ia. O te manatu ina ia e su e whaatasi mau i le mua mua le Samuelu ma tā upu e lua se fulu ma le tolu. O le mua mua le Samuelu ma tā upu e lua se fulu ma le tolu. O loo iai ni tala mani a awa o ngā tā ua. E whaamatala ma iai a te oe ma au ia lu i tau ma puapua ngā o whaingatā mati ngā. Sa ui ele au na le atua o Tavita.
Ai na iai mani vaenga tāua na ia sa ili ai i le fina ngalo o le atua. Mua Samuelu mta upu e luas ful ma le tolu. Fai upu mua se ia o le fai upu e tolu. E wha pe neilo na fai tawina. Fai mai le wha matalanga le tu spaia. Na tawina atu ya tavita ua wha pea. Wha uta o lo tau filisitia makaila. Fai mai le wha awawina o le wha matalanga le tu spaia. O lo lato vete foi i mea e sasa ai saito. O na fesili lea o tavita ia Iova ua whapea. O te alu ea. Ma o fasi i nā filisitia. Whamai ia le whamtalanga le tūspa ia. O na whetalai mai lea o Iova ia tavita alu ia. Ma e fasi ia filistia. Ma e whaola ia kaila. O na whai mai lea o tangata o tavita ia teia. Whauta. Ua tātou fefefe i nei i uta. Ai a tili ai. Pe a tātou o atu i kaila i le tu taua a Filistia. Le au pe le ma le tātou mautanga i le tai au nei. O lea ua whetai ai tavita manisi o lu i tau o lana savalinga ma lana whai ngā malanga. O le avea i matupu wha oli oli. Matupu wa uma o na wha uina e Samuelu i se taimi a o i titi o ia. O lana matawha yoi mua lea molo na nuu ma ona tangata. Ina ia pui pui mea tōtino. Pui pui le sio manga. Ai sili ai ona ele malau whanua o loo i lalo i lona pule. Awa le tupu o Saulo o whai mai le wha matalanga le tūspa ia. Ua alu ese ai lea nganga o lea tua. O lea ua li liu ese, ua leo toe popole i le saunga le mua le nuu, peitai. Ona o tavita e alofa i lona nuu, ma ona tangata. Whai mai o loo maua lunga pea ia te ia, le saunga le mu, ma le malu pui pui au Israelu. Ai le mawhai, ona ia whaia se ngā yoinga, e au noa ma le saili mua i le atua. O le nuu le o kaila o loo tā ua i le tātou mau sa whaitawina i le tai au nei. O se tasi o a ai no fo olo i tua oi o yuta. E te maua ia le tele o tamai a aia i le Yosua ma tā upa sifun ma le 5. Whai upa e lua sifun ma le tasi. Se ia o le whai upa e wha se fulu ma le wha. O nuu nei po o a ai nei. E maualunga i le vaaya tangata Israelu ma i lantou te pui puia ia le lau ele ma ona lau whanua. Ona o loo la vea i to tonu o le laina tua oi, o le latou matawha yoi lea. Lea la ua o so fai e Filistia, a o lea e wha ngā solo le mawhauwhau o tavita, po lea se fuafuanga a Saulo le tupu o loo iai nei. Ona sa ili leo tavita i le tua awa o le whaamatalanga lea le tuspa ia. Ua ia sa ili i le fina ngalo o le atua. Ua ia fesili atu i le atua. Sa ili le atua pe o le alo fina ngalo. I le vaenga lea ua tula e mai. E ui lava sa ia lafi solo. Ona o loo lamatia e Saulo lona soifua. Ai le ita o fia ai lona lofa ma lona loto atu. Ina ia aua ne i tupu se mea leanga i kaila. Na au mai ai lo leo le talia le atua. Vai mai le whaamatalanga le tuspa ia. Ua tali mai le atua ia tavita. Vai mai le talia le atua tavita ina e aluia. Ia e aluatu ma e fasi a Filistia. Ma e whaola ia kaila. O na whaape nā lea o na whaataunuina mea uma. Beitai. E iai tangata sa o lato whaiwhai mea whaatasi ma tavita.
o loo iai le langona popole ma le langona fefe. Mai le whaawawina o le whaamtalanga le tuspa ia, o na whai mai lea o tangata o tāvita ia te ia, whaauta o lea ua o mai le fefe ma le popole, mua mua, o filisitia lea o loo tau, o loo oso wha ia kaila. Mai o filisitia e le o se tamai nuu, e le o se tamai au tau. Filistia. Tali whaatope tope mai le atua i le whaafesili atua tāvita. Mai au mai aini folafulanga e au o na whaasawina ia kaila. Veitai sa iai lava le langona popole ma le langona fefe. I tangata o loo whaapena o na iai whaatasi ma tāvita. Tangata nei. E le tutusa ma tāvita. Awa o tāvita o se tasi o tangata e tau lai lana wa ai i le atua. E whaatuatua ma talitonu i le atua. Pe a o mai i taimi whaingata ma taimi leanga o le soifuanga ma le olanga. E whaalango lango lava tāvita i le atua. E le whapena ia le vaenga lea. Mafuanga lea e te maua ai i le mata upu lava lea lua se fulu ma le tolu. A o lona whai upu e wha ma le whai upu e lima na toe fesili ai tāvita i le atua. Whaafafonga mai, whai mai le whaamatalanga le tuspa ia o na toe fesili lava lea o tāvita ia Iova. Po le ale tonu, o le ale mea e tatau na whai. O na tali mai lea o Iova ia te ia ua whapea mai tu lai ia i na luifo i kaila. A wā o te tu ina atu felisitia i lo lima. O na alua i lea o tāvita ma o na tangata i kaila. Ua lātou tau ma filistia. Ua whao a lātou mea. Ma fasi a te i lātou i le fastele. Ua whaaola fo i e tāvita i e na nonofo i kaila. E le i vave o na li ua tāvita i la ngona o le toa ono se lau. Ina ua o lātou whapea mai ua fefefe ma atua tu vale o lātou loto. A wana i loa le lei e tāvita le atua. Ina ua whapea mai le atua e tu lai matau ma Filistia. Ina ia whaasau ina ai kaila. E le whaingata ia le whinau atu o tāvita ma wha malosi. Ia ma whaatau anau. Ia lana au tau lea e toa ono se lau. Ma whaapea atua i se matua i o tau pala ai tele. Tātou wō e tau le taua. Pei ta i whai mai le whaamatalanga le tuspa ia e le i whai a whaamalosi e tāvita ia tangata neina ia te ia. Ai na toe li liu. Na toe sa ili i le finangalo o le atua. Na toe fesili i le atua po o le ale mea e au o na whai. O le mānei o le tala le nei, le au pele. O na e le i tāpunia e le atua le whai totoa. E toe fesili ai ma toe sa ili atuai le tangata e pei o tāvita ia te ia. O nisi taimi e whapena langona mamanatu o le tangata. E masani o na e whaafonga ma o whaalongo. E le lei mo le tangata e fesili so. Peitai e le o le fina ngalo lea o le atua. Na tatala e le atua le avanoa. Ina ia sa ili atua i le tangata soifua. Po fea tonu lava e tatau o na anga iai. Fuafuanga matulanga o le soifuanga ma le olanga. Tala fia la uopeleina i le tai au nei. E le ngata na tali mai le atua. Ae sa au ili le talia le atua. Ina ia manino ai tāvita maana au. Ile fina ngalo malama o le atua. E le ngata i lea na au mai manino le talia le atua. Ina ia whaatupu ai le loto tele. Ina ia whaatupu ai le loto toa.
i le mea lea ua fina ngalo le atua e au na fai. Mai o le mea moni lava. Ua sili atu lona manino. Ua sili atu ona manino le tali lea ua au mai e le atua lona lua. Nai lo le tali mua mua. Mai, fai mai le fai unga le tala le nei. Tala fia fia. Fa asau ina. Ia le ai lea o kaila. La uopele ina. Tato mai tauina i le tusi le nei o le mua mua Samuelu mata upu e luas fuma le tolu. O lea ua uma o na fesili ta vita mua mua. Pela to te o i kaila. Fa vai vai ma atu vale le to ono se lau o ana au tau lea o lo la to fai mea fa atasi. To e fesili ta vita i le atua. Po lea tonu lava le mea e ao na fai. Au mai le fina ngalo o le atua. Ina ia tu lai matau ma Filistia. Na te tuuina mai fo i Filistia i o lato lima. Ai mai ia le mua Samuelu mata upu e luas fulma le tolu. Lona fai upu e se fulu. Se ia o le fai upu e se fulu ma le tasi. O lea foi ua iai le isi faafitauli ua tu lai mai. O lea foi ua iai le isi vaenga ua foli mai. Se ia ufai tauina ia te o ele fai upu e se fulu. Ma le fai upu e se fulu ma le tasi. O le mua Samuelu mata upu e luas fulma le tolu. Ona fai atu lea o Tavita, Yeo vai lea tua o Israelu, ua matua faa longo lava e lau au auna, o loo fau mai Saulo e sawi kaila, e faa tafuna ile a ai ona oha. E tuuina atu e hau e tangata o kaila i lona lima, e a luifo e a Saulo, pei ona faa longo ai e lau au auna, Yeo vai lea tua o Israelu, ia e fetalai mai i lau au auna. Ona fetalai mai ai lea o Yehova, e alu ifo ai lava o ia. La ua oe i le tai au nei, o lea ua uma o na faatino e Tavita, ia le fina ngalo o lea tua na ia sa ili ai, na ia fesili ai, o lea ua faatanga e lea tua, ma ua tu ina atua i ele atua le manu malo i ona a au. Ma faasau wina i tangata kaila. Ai mo le tosi la fia. O le taimi lea. O lea sa tuli loa e Saulo Tavita. O lea sa ili masa ili. Po o fea se vai panoa o lo lafi ai. Ina ua longo tala Saulo. O lea ua faasau wina ia kaila le tamai nuu lea mai i lima o Filistia mai a mauti noa ai o i o loo iai Tavita sa vave lava le totolo ifo lona ita ma faapea ifo ai ona langona ma ona manatu o i tonu lava e tatau ona maua ai Tavita lo fili numera tasi ua leva ona o sa ili iai. La ua oe le tai au nei, mata ngō fie le nei tala, ona ina ua whaalongo ina e Tavita, le poloka lame ma le fuafuanga, a Saulo, o loo sauni ai ina ia ho mai i kaila. Malana fuafuanga, o le a fasiotia uma kaila ona o Tavita, ina ia mauai o ia. E le ai lava se isi mea, na manatu i ai le au na le atua, ai fai mai le whaamatalanga le tuspa ia, na toe sa ili i le atua, na toe fesili i le atua, mai tau mai la uopele ina, le fesili a Tavita na ia fai atua i le atua, pe whaamata e moni ma whaamaoni, o lea o le a o mai Saulo, ina ia faa tia uma, ia kaila matangata o loo au mawai, ona o ia. Tali le atua, i oe, e sao o le a faa tau no uina lava. Mai tau mai la uopele ina i le tai au nei.
upua Tavita o loo a tangia mai ai, lona faa mua o le saonga le mu, ma le fi le mu o isi, nai lo ia. Na mua lava tau lona mafau, ma ona manatu, oi talo fai le nei ano o tangata, o le a whano ona o hau. Mai tau mai, le au pele i le tai au nei. E whaalua o na whao ngā e Tavita le suafa o le atua, lea o lo tā ua i le whai upu e se fulu ma le whai upu e se fuma le tasi. Le suafa lea o le atua lea e whaapea mai ei Tavita, le atua o Israelu. O le suafa osi whea ngainga lea o le atua na osi whea ngainga ai ma Israelu. Tau te sila fia o se wha manu ianga lea mana ia ina. O le whea ngainga o mafutanga i le vā o tātou ma le atua. E iai se lua osi whea ngainga na whai. Se lua osi ngā whea ngainga na whai ma le atua i lo o lua vā. Ai o se awala lea ua whao ngā ina e Tavita e tangi lotu atu ai i le atua. Ina ia au mai lona fina ngalo. Ina ia liu walo mai o na fofonga. Ina ia tuuina mai a te ia. Ia le tali mautinoa. Tali mai le atua i le tali o le alofa. E whaailoa mai a Tavita. I oe, e moni, e alu ifo, lava ia. Ina wa umao na tali mai ia le atua ia Tavita. I le fesili le ana ia sa ili atuai mo se tali. Ona fai maile o le fai upo se fulu ma le lua. E whaangata i le fai upo se fulu ma le wha. Na toe fesili foi Tavita i le atua. Na toe sa ili foi i se fina ngalo o le atua. Ona fai atu leo Tavita. E tuuina atu ea au ma o utangata. E tangata o kaila i lima o Saulo. O le fesilia Tavita na fesilia i le atua, whaafetai le atua, o lea ua e tali whaaliali, e moni o lea o le a o mai Saulo i kaila, e whaaumatia tangata, ona o hau. Ai o la o fesili whaamole le atua, pe whaamata ea e tuina tu e kaila maona tangata, ia unei ma le toa ono se lau, i lima o Saulo. Ua feta lai mai ai ova o le tali lea le atua. La tau te tuuina atu, lava o tau. A tonu sai ai ni manatu o Tavita. O lona fesoso ani ia kaila. O lona whaasauina o le soifua o tangata o lea ai. O lona whaatoi laloina o Felicitia na ngai mai e o so fai ia le nei no fuanga o le aia maua ai loto tangata o le nei nuu. Ai whaafitai. E lei wha moe ma wha lango Tavita i tangata. Awa o le mafuanga lea sa ia toe sa ili ai i le fina ngalo o le atua. Ina ia wha ailoa manino mai. Po le a tonu lava le mea le atupu. O le isi fo i lea le sona tā ua mo tā ua i le tai o nei. Awa lava nei tātou whaalango malosi i le isi tangata. Aesa ili mafesili i le fina ngalo o le atua. Awa e iai taimi e masaya i le lau whai e peio upu e masani ai o no tātou whangaina. E iai taimi e fuli mai ai le tua. E iai le taimi e whapena o na fe ese ai malau o e pele ia te oe. Po tangata o lo ainga. O na le mawhai lea. O na maua pea ia le sootanga e masani ai. Whaftai a Tavita. E lei whaalango i tangata kaila. Ai whai mai na toe fesili i le atua.
Mai o te tali tonu e ui lava sa wha noa noa le loto Tavita. Ai sa tali wha maoni mai le atua mai a wha apea mai ai. Ioi, e tuu ina atu e tangata kaila oe a toa matangata e toa ono se lau. Ia Saulo le tupu. Ona tu lai leo Tavita ma ona tangata. Fai mai le wha matalanga le tuspa ia pe a toa le toa ono ngā lau. Ua lato o ese nai kaila. Ua so ona o lava. Ua tauina atu ia Saulo. Ua sola Tavita nai kaila. Ona tuu ai lea e ia. Ua le toe aluatu. Ua nofo Tavita i le vau. I olo maunga. Ua nofo i le maunga i le vau sifi. Ua sa ili e Saulo ia te ia so uma. Ai le i tuuina o ia e le atua. I lona lima. Vai o tou le au pele. Tele taimi whaingata o le soifuanga ma le o langa o Tavita. Ai sa fe sili pea. Sa ili pea. I taimi whaingata ma taimi lolo wa. I taimi o le vanu ma le tofe. I taimi o matangi ma wha. I taimi o taua ma fe ese a inga. I taimi o le mautono ma le fe meme ai. Ai sa le imuta le fe sili ma le sa ili. A le tupu o Tavita. Peitai e le imuta ia le sa ili ma le fe sili o Tavita i le atua. Ti au mai alau mai moanga i le mua Samuelu ma ta upo e tolu sfulu. Fai upo e valu ma le fai upo e iwa. Se tasi le nei o tala e fape na ono tato whaongaina i le tele o taimi. Se iau fai tau wina atu ia fai upu nei. Ono fesili leo Tavita ia Iova. Ua fape atu. O te tuli loa ea i le na au. O te maua atu ea ia te ilatou. Ono feta lai mai leo ia te ia. Tuli loa ia. A wā e te maua atu ai lava. Ma e maua mai lava mea uma. Ua aluatu Tavita. O ia matangata e toa ono ngā lausa ia te ia. Ua o i le alia o pesora. Ua no nofo ai e na no nofo. Tau te sila fia le au pele. O le isi lea tala matautia i to tonu o le tuspa ia. Ina ua osofa ia e ameleka, seke leka. Lea ai lea fai mai sa au mau ai Tavita. Au lei avea o ia matupu. I le sola anga leana ia sola ese mai ai a Saulo. Ma o tato maua mai ai na i tala pupu. Lea sa tato vaava ai i le mua le Samuelu ma ta upu e lua se fulu ma le tolu. O lea lao lo o faa wau mai ai. Ia le nei lava fai ngā malanga ma le tū langa o le savalinga a Tavita. E fai mai le tala. O le nofuanga le nei o sekeleka. O i sa faa mautu ai Tavita. Sekeleka. Ai o le nofuanga fai mai sa faa matu atu e akisa le tupu o kata. Le isi foi pito nu o Filistia. Ia Tavita maona tangata. Ina ua sola ese mai Israelu. Ina ua la matia lona soifua. E le tupu o Saulo. Mai au mauai i to tonu o Filistia. Mulimuli ane tu atu ai e akisa. Le tamai a ai lea e no nofo ai. Te maua le tala atoa i le mua Samuelu ma ta upu e lua sfuma le fitu. Mai e ono se lau tangata na ia Tavita. Sa no nofo ai i nei i le nofoanga lea. Se ke leka o le nofoanga autu lea e malanga Tavita ma toe foi mai ai. I mea e fe malanga ai. O lona nuu lea ma lona ainga. Peitai. E te maua le tala i le tusi o le mua le Samuelu ma ta upu e tolu se fulu. Sa to e sea ai Tavita i na yaso.
E foi mai le lato fai ngā malanga o ia mata māma alii o lana au tau. E foi mai ua oso fai e a maleka se keleka. Faaleanga masusunu uma o lato fale. Ave uma lato mea tō tino. A tō ai ma lato taito o lua ma o lato whanau. Sa le mautonu le mawhauwhau o tā vita. Ua le iloa pe o le a le mea o le awhai. Pe alo i luma, pe alo i tua lo na sa. O se aso ese lea ia tā vita. Ua atu vale lona loto. Mai whai mai le whamatalanga ale tuspa ia. Na whetangisi ai nei tangata. Ua uma o lato loi mata. O lo lato whetangisi pea. Ai o lea ua talatala noa le nuu. O le a tau ai loa tā vita i maa. O le a whetongi a te ia. Mua mor Samuelo e tolsfulo no whai upo e ono. E ui lava i lona popole ma le fefe. Ai whai mai le whamatalanga al tuspa ia. A ua whaamalosi tā vita lona loto ia Yehova lona atua. Sasa ili tā vita i le atua pe o se a le fina ngalo o le atua. O le ngai o inga lea la uopeleina i le taiao nei a tā vita. Whape nā fo i isi ana ngai o inga na whaia i le mua Samuelu mata upo e lua se fulu ma le tolu. Ua tali ai le fesili, lea sa tato fesili ai i le amatanga, pe ma whai ea o na sa ili le fina ngalo o le atua i taimi whaingatā. O le tali la uopeleina, e fua i lunga i le tala ia tā vita. Ma isi tala o le tuspa ia, pe a whai tātou te sue ina ma sa ili ina, taitasi. I oe, e matua ma whai te le. E matua ma whai o no tātou sa ili le fina ngalo o le atua i taimi whaapenei. Whai mai le fesili na fesili ai tā vita i le atua. Whai mai le tala tā vita pe o te tuli loa ea Ameleka. Pe o te tuli loa ea Ameleka. Ai a whai ai o tuli loa o le fesili pe o te maua ea. Le kalesia malo tātou maftanga, wo mapaanga, o tātou ainga o loo mai mo mai, ilunga o le nei ala ata, o le fina ngalo o le atua, e ao o na saili e le tangata, e ao o na fesili ai le tangata, pe whaamata ea o le mea lea, e ao o na o tātou whaia. Mai i le tele o tala e whaatatau i le o langa o tā vita. E tātou te maua mai aini a awa onga tā ua. O taimi whainga tā, ma taimi lolo wā o le soifuanga. O taimi ia e maua ai le fina ngalo o le atua. O taimi ia e tala noa mai ai le atua ia te i tātou. A e mai tau mai la uopeleina i le tai au nei. Lu i te tele sa whea ngai ma tā vita. I lona o langa. A e sa le mawhai o na ia whaia se mea e tasi. E au noa ma le fesili i le atua. Po o whea o iai lona finangalo. O le tele o taimi o le soifuanga o tā vita. Sa whaao ngai e le atua ana profeta e whaai loa mai ai lona finangalo ai o fesili e whapewhea i tātou. E whapewhea o e mao. E whapewhea o no tātou i loa le finangalo o le atua mo i tātou i le taimi nei. Awa o le mea moni lava o loo soifua le atua e ao o no tātou i loa. Lua Samuelu mata upe fitu. O lo whai ai se tala noanga tā vita ma le atua. Ina ua o i lumo le atua la ngona whaiva vale o le tupu. Ma ona sa afiafinga i le tāua ia te ia o le atua. Sa manatua i na te whaia se mea le lei mo le atua. Na te whaia se fale
e tuu ai le ato la aua le atua. O nei moonga, ma nei sa afiafinga, sa whaaleo atu e le perfeta o nā tano. Ma tui nātu i luma o le atua. E ui lava o ni manatu mani langona, sa tutupu ae i se fina ngalo le tupu. Ai sa whai e tā vita. Le mea lea e tele i na whai, e ta mali i ma whai launga. E sa ili ai le tō whā ma le utanga. Sa ili e tā vita ia nā tano. O na momoli atu ai lea e nā tano i le atua. O na whetalai atu lea o le atua ia nā tano, i mea e ao o na ia whaasoa atu ia tā vita. Te maua le whai upu e valu, e o le whai upu e sfuma le fitu. Le tali a toa le atua e umi, a maua so teimi o na e whaitau lea iai. Na whaailoa ia nā tano e tau ia tā vita. E tau ia tā vita mea nei. O le tu lei mai o a fionga, ma whetalainga a le atua, sa tau tino ai tā vita e whaapea. Ona o lau a fionga, e tusa foi ma lou fina ngalo. Ona o lau a fionga, ona o au upu e te whetalai mai ai, e tusa lea ma lou fina ngalo. Lua Samuelu e fitu alo no whai upu e lua se fulu ma le tasi. O a fionga le atua, lea sa whaalango lango i ai tā vita i lona taimi, e awala mai i perofeta, e awala mai i au nā le atua. Lea sa tai ma muli ai, i lona manatu, ma lona mawhauwhau, o le fina ngalo lea o le atua. E le tioa a whai mai le moli mau o le whai salamo, o lau a fionga, o le sulu lea i o uwae, ma le malama i o wala. Salamo e se lau sfuma le iwa, au lona whai upo e se lau ma le lima. Le au pele ma le tātou au fia. I oe e mawhai o no tātou i loa le fina ngalo o le atua. E whapewhea o no tātou i loa. E tātou te maua i a fionga pa ia a le atua. E tātou te maua i lana tusi pa ia. E tātou te maua i upu ua tūsia. O mea sa tutupu, o mea ua tutupu, ma mea o le a tutupu. E lima tai ina ai le tangata soifua ma le tangata kerisiano. I ala e tatau o na savali maui ai. Le ise teime pitu sili o na mana o mia ilo tātou sa ili. Sa ili le fina ngalo o le atua e pei o le taimi nei. Taimi o le luluti o ti ngā ma whaingata. I to tonu o se o tātou atu nuu ma lo tātou lalo langi atoa. I whaamai o whaalave whaanatura. O tala ma me tutupu i ima o. To tonu o whainga malo ma so se vaenga o le lalo langi. Se ua mautinoa, ua tātou iai i taimi whaingata. O taimi ia. E te tauai o no tātou sa ili i le fina ngalo o le atua. Whai mai le perofeta o Isaia. Ia o tō sa ili ia Iova. Manu o mawhai o na maua oia. Ia o tō wala au ia teia. Manu o lata mai oia. O lau tatalo lau o peleina i le tai au nei. Au tātou maua hawa noa. E sa ili ai le fina ngalo o le atua. Au tātou maua na fionga pa ia. O ie au wala mai ai lona fina ngalo pa ia. Tau ina ia whaamanuia tele le atua. I le suafo Yesu. Amene.
sunshine through. Lord, I need to feel that kind of love that only comes from you. Setema, wa esila fia. Teleo taimi efetaia imale fili, le semeo tema faya. Ulawali so animai nella falenei na osa iliai wana oe mauai. Yesu ulolima ya olongona lopa ima
no mai lo wao o le a o saunia le tatu tatalo. Le atua whaafetai ia ua fionga paia. Whaafetai e le o pōngi sā le au kerisiano ma o tangata. O lo mātou sāwa wali i le malama o au a fionga. O lo e whae loa mai a te i mātou i lea taimi ma lea taimi. Ala o la ua fio. Mātou tuina atu lea tua ia le nei taimi. Tuina atu ia si o mātou atu nuu matangata Samoa. Ina ia maua i lātou le file mu. Ina ia fesili masa ili la ua fio. O se alo fina ngalo mo i mātou. Tuina atu lau e kālesia i tamama tina mātutua. I le nei foi sapati, ai mai se foi le nei vai tau au mātou no nofo ai o mātou ainga. Ia iai le anga le lei, ma le taita inga la u fio. I le whangaloina le atua si o mātou atunu. Whea lava o loo māua mai ai, ia le nei foi māwhutanga. Talo ia e whaamanuia ia te ilatou. Whatasi mai la ua fio i toi teimi o loo toi o le nei aso. Whamangalo so mātou se ma so mātou whaleto. I lo lava suafa pele Yesu Keriso ua mātou te talo tuai nei. Amen.